Í Node.js þegar við skrifum forrit þá þurfum við að skrifa þau þannig að þau séu atburðadrifin. Það þýðir að þegar við erum að gera hluti sem taka tíma, og það er þá eitthvað eins og að kalla í vefþjónustu, skrifa eða lesa skjal af disk eða lesa eitthvað á gagnagrunni, að þá þarf að gefa upp fall sem er þá yfirleitt kölluð callback fall sem keyra þegar þessi atburður hefur klárast. Og allar aðgerðir í Node.js sem gera eitthvað sem tekur lengur tíma, eins og það sem við varum að segja, lesa disk, gott dæmi, að þá taka þau annarkvort við callback eða skila promises. Node.js keyrir í einum prósess og það er út af því að það var tekin þessi ákvörðun við hönnun þess að CPU-ið, að nota örgjörun, er yfirleitt ekki það sem að takmarkar keyrslu á forritum. Heldur er það í raun að vinna með I/O, input-output, og að network er margfalt hægara en að vinna á CPU-inu og þess vegna keyra í einum prósess og nota ekki þræði, að það einfaldar forritin okkar og leyfir okkur að keyra forrit sem að eru ekki að nota svona threading model sem getur oft verið erfitt með, sem getur komið alls konar race condition og þess aftur hluti. En það eru svona sem að nota þræðir í Node.js, en það sem er í raun gert er að þeir eru faldir fyrir okkur og það er notað event loopa í gegnum libuv sem er open source forrit, open source library sem að býr til þessa virkni og gera hana aðgengilega bæði á Windows, Mac og Linux. En það sem að event loopan gerir er að halda utan um það sem að þarf að keyra og þetta er í raun einnig í vöfrum, þannig að allt sem ég segi hér er á við vafra líka og það sem að gerist þá er að þá sá hlutur sem að þarf að keyra sem að tekur lengri tíma er færður af keyrslutræðinum, þessum þræði sem að er keyrður og við keyrum allt forrit okkar í og Node.js eða vafrinn heldur bókhald utan um þá hluti. Þannig að ef við til dæmis sköllum í set timeout eða lesum skrá á disk þá er það tekið til hliðar, það er klárað eða timeoutið rennur út og þegar það er búið þá er hann kallaði callbacki með þeim gögnum og eða falli sem skilgreint var í timeoutinu. Og það sem að þetta gerir þá er svo lengi sem það er eitthvað á event loopinni þá heldur Node áfram að keyra, annars hættir forritið okkar keyrslur. Þetta þýðir þá að ef við erum með forrit sem að nýta ekki svona atburðardrifna uppsetningu þá getum við lent í því að blokka keyrslutráðinn okkar og það þýðir að við erum þá að keyra á í það sem við erum að keyra leyfir event loopinu ekki að halda áfram. Þannig að það getur til dæmis verið ef við erum með for loopu sem er í raun bara að keyra endalaust, býr bara til endalausa loopu og þá stoppar event loopan þar og hún nær aldrei að fara og athuga hvort eitthvað þessum hinum verkefnunum sem eru í gangi hafi klárast eða ekki og forritið okkar er bara frís, það er blokkað. Og þetta er eitthvað sem við viljum ekki gera, þannig að þá þegar við gerum hluti sem taka tíma, þá nýtum við okkur þessa event loopu og flest allt, eins og ég sagði áðan, tekur við þessum callback föllum, en það eru samt sem að vera eins og í FS fyrir file system aðgangin í Node.js er hægt að nota synchronous aðgerðir sem er alltaf með þessu read file sync sem gerir þetta þá ekki og það er í lagi í einhverjum tilfellum en ekki í þeim tilfellum þar sem við erum að gera ráð fyrir að margir noti verkefnið okkar og það þá sérlagi fyrir vefi þar sem við erum með einhverja bakenda sem við getum tekið við eins mörgum requestum og koma inn að þá getum við ekki verið að blokka þetta því að þá þýðir að ein request kemur inn og allar aðra requestir sem kom inn á meðan að verið er að bíða eftir að þessi request klárist verða bara að bíða og hanga og jafnvel að eilífu. En það þýðir þá að við erum með eitthvað event queue hérna sem að við setjum inn á hvort þetta er set timeout, lesa disk, kalli vefþjónustu og event loopan keyrir, setur þessa hluti hérna í þá útfærslu sem er til staðar í Node.js ef afra og þar er framkvæmt sú vinna sem beðir hvort sem er að lesa disk eða eitthvað svoleiðis. Þegar það klárast, þá er eitthvað sem að tekur við hérna og bókhaldið segir, þetta er leyst. Hér er callback fallið sem átt að vera og gögnin eru sett inn í það er sett aftur á event loopuna
og hún fer síðan og keyrir. Þannig að þetta keyrir hring eftir hring svo lengi sem eitthvað að gerast. Þannig að ef við erum með eitthvað forrit sem segir bara console log halló heimur, þá keyrir það aðeins einu sinni og Node.js prósessin hættir bara þegar það er búið að keyra í gegnum það. En ef við segjum eitthvað eins og set interval sem keyrir í raun ákveðin kóða á n millisekundar fresti, í þessu tilfelli 1000 millisekundar fresti, þannig að hverju sekundu er eitthvað loggað út. Það þýðir þá að þetta er endalaust á event loopinu sem þýðir þá að forritið mun ekki enda. Þannig að ef við skoðum hvernig það myndi haga sér og ég fer hérna og ég er með möppu sem heitir bara demo og ég í staðan fyrir að keyra þetta hérna ætla ég að segja þess að code.punktur sem opna Visual Studio Code inn í þessari möppu. Ég fæ hérna upp hérna og það er engin skrá. Ég ætla að búa til sem sagt single JS og það ætlar að segja hérna console log halló heimur og ég ætla að búa til aðra sem heitir sem er með þetta hérna set interval og það ætlar að vera infinite og síðan ætla ég að nýta það núna að ég getur opna terminal hérna inn í Visual Studio Code og þá kemur það hérna upp, stekka með það aðeins og við ætlum að gera það á þess að node single og vistu það svo að eitthvað gerist og þá fáum við hérna halló heimur og forritið okkar hætti. Ég fæ aftur í raun tækifæri til þess að vinna hérna með terminalið og get keyrt aftur node single og það er ekkert allt í góðu. En ef ég geri hins vegar node infinite að þá fæ ég ekki aftur stjórn yfir terminalinu út af því að nú er í raun alltaf eitthvað á event loopinu sem þýðir í raun að þetta forrit mun keyra að eilífu. Eða þangað til ég hætti það, þá get ég gert það með því að gera hérna sig int með því að gera Ctrl+C og þá hættir forritið keyrslur. Og þetta er það sem við munum sjá þegar við búum til bakenda, hvort sem að það er einhver bakendi sem skilar HTML, CSS og JavaScript eða skilar JSON-gögnum í gegnum webþjónustu, að við búum til þessi forrit sem keyra í raun að eilífu og taka við requestum frá einhverjum klientum og skila þeim svörum og eru alltaf til staðar og eru alltaf að bíða eftir því eitthvað gerist til þess að geta svarað þeim. Og munu þá þurfa að keyra í svona terminali án þess að við getum stoppað. Og þá getum við notað eins og hér, við getum opnað annað terminal hérna, þá getum við keyrt forritið okkar hér sem tekur endalaust svona tíma, en hér getum við verið að gera aðra hluti eins og að opna replið eða gera einhver önnur forrit. Og þannig í raun verið að vinna í Visual Studio Code með terminal opið og forritskoðun okkar sem getur verið afskaplega þægilegt.